Hello, hello, guys, welcome back to my YouTube channel. Today I'm back with another video. Today's vlog will be marriage luhongba leiba ko, ngasise. Aduna ngasise luhongbagi vlog oigani. Aja hi hithā jine. Ishi East Tuisomli shakzā vāgine, ishi cousin sister wui yang. Chili kathā leida yangse. If you haven't subscribed to my YouTube channel, then right now, please subscribe to my YouTube channel and share and comment. Yeah, Tiyongbi, alright, Tiyongbi. Woo! Ai! Hello! Pura chichon sa. Currently, we are in Tiyongbi River. So, let's go. So guys, bro, we are reach, hi ithum hi Tiyongbi li pamda leine. My friend, yo, bro. Arui chang riak khuilo ya. Hi, ngajar sang ta. So. Tell us, hey! Yo, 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 bro. Hala, phone dai na. Oh, na, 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 Short te yaokidore. Yang ta, ito ba, repair kong, eh. Mini ground. Short te wui ground. Rāpai haire, kāpai haire. Jo. Sports sāpai ground ji hilak. Sports sāpai ground. Siya ke yau ko shi wui. Oh. Amo Thuishi. Amo, ita Amo Thuishiwui ramne. Li. As apam iva leishiri ne ya. Ram shongzan. Leishina ya. Shida. Shorte village, Shorte village. Woo! Ram hiva, leishimungli de. Leishimungli e. Shorte. Mo thoram jo ite. Lai hotel. Oi, trekking hiva ntarle. Li seiluiya pamle. Oh, pam hiva leishiri mungli de. Khambi yaore. Khambi. Khambi ne. Are. Ukhrul vak weinava South Tuisom ne, iram Tuisom vak weinava East Tuisom. East Tuisom. Oh. Woo! Itiela le. Hoklai. Muthatpa yaroi. Go, brother. Go. Pair ku iram ba she. Ya. Alright. Nga chimne. To hai, to hai, to hai, no. Ha. Ato bing tuak le ta wo. So, hina welcome zai ku. Somba shirai ko. Upreilana ram hili, ram hili Joshua machinaona sokhami kala ram hili ungsangda khalei khamongla ana somilaga phonda ithum zanglaga, khangateili mavāla community hall li ithum chāmang khavai shimkhur ngarānmihaida lei, chieina ithum chi chā chi ungmangkhuilaga ithum. Ramnaobingna kasom, acham aram, achei rei khamathā chi sāchitheida, kasomla kacheiranu. Kukreila kasāda, kasom eina, kasom khuileinu. Ne? Aram ne. Tuisong. Is, hariva chunglei ko. Baita. Ya kachungpai ma. It's Tuisongwui Catholic Church. Oh, ha. Hoi. Chithāda i leram. Ara tungli. Ra, yao, with the weather hi. Kai ko kai re. So. Li wana leida khalei hi khi wan khala. Yo, li seilui. Is Tuisong ne hi. Shimlak wa kachung leimei te. Shuantim. Shuantim. Mala pechila. Ive tengki lo, shimnao e, mamthamla. Mango tree. Wui phazā khuikhavai community hall li raida lei. Cho, chilak khangrai chi. Arui ngazinwui phazā chilak ka. Ithum khuikhavai sāhaosei. Cho, cho. Chieina community hall li Rāzangmi sihaolu, ithum phazā khavai ngarān haira. The community hall di hinak ke. Community hall di. Ai, khareda. Di nungai khareda. Man leide ya hiva. Tungtang. Dukan phāzatda khaleine. Ere dukan. Hila leizare. Ishiwui dukan. Oh. Smile laga makaphung. Toothbrush lokzanne. Naoboi. East Tuisomwui Baptist Church. Man leide. Tolo. Primary school maide. Upper primary school. Ma. South Tuisom jao East chika ka. Ukhrul vākwuina South tala. Oh. Iram vākwuina East tala. Chithā jirma. Chithā jirma. Avaita. Aiya. Yangos. Ara shi church yangos chuk. Anda mathāna leide ya. Woof, khamathā chi. Khyang una. Cho hili East Tuisom Baptist Church. Pastor Piratical Ministry. Oh. Yo. Northeastern. Oh, shongla zangpai jima. Cha. Cha. Ya, shi yongcha. Wow, yongcha. Di khuihaosi ka. Tha. Thamang. Oh my God, oh my God, oh my God. Athei han beta. Yongcha athei ba. Oh. Oh my God. Hine. Iwa kem ngangaroi. Soba yade. Arang zinraida phazā khavai sāure, samangnaos. Haobro mayam. Mi camera ne ngliang pre. Mino.